pematangnya tuh. Ya kasihan tuh Pak De, waktu pas untung lah Pak De nyari. Ya memperbaiki sekali tapi kan kebetulan. Pemain-pemain lo takon guys. Pada sampai talo mbok iki padahal. Dikit petakan enggak lebar. Ini Pak Tar sih ngomong. Gak apa-apa didatari. Kok mau ya? Didatarin itu. Mbok nek wisudan tak piro iki? Kurang ngerti duite Pak mangko jere. Masih sekintal ya 90 kilo. Banyak juga Pak De. Cari keringat Pak. Kalau minum es Yang ini. dorong lagi dikit lagi. Jalan. Nah. Nanti yang besar-besar seperti ini itu jadi hancur juga kena air. Ada aku melihara pematang yang sekatan itu buang aja udah lurus itu. Pematang kotak.
biar kawannya ganti. Saya kira selamanya boleh selagi kepilih. Kasihan kawannya. Pak Ujang sing pinggir barang kono wis ditibuni galingane.